Yfirborðsflatarmál kúlu er svæðið eða flatarmáli sem við þurfum til að þekja kúluna alveg allan hringin. Ef við erum með kúlu það nú erfitt svo sem að teikna einhverja þrívítar mynd af kúlu. En við erum alltaf með eitthvað miðjupunkt og svo erum við með geisla eða radíus frá þessu miðjupunkti út í hliðina. Það er alveg sama hvar við draugum þennan geisla. Þannig táknaður með litlu erri, hann er alltaf jafn langur. Formúlan fyrir yfirborðsflatamáli kúlu er 4 sinnum pi sinnum r í öðru. Og ef við gefum okkur að í þessu tilfelli sé geislinn 5, þá er yfirborðsflatamáli 4 sinnum pi sinnum 5 í öðru. Og þetta sláum við bara inn í vasareikni og við fáum út úr þessu 314,16 og ef við gefum okkur, við vorum að vinna með millimetra, þá fáum við fer millimetra. Þetta er yfirborðsflatarmál kúlu.